Tiprasa rokni birman ni kognole tei Chaoi pailang liya. Tiprasa rokni jara de hamya hinjaka na kepal de hamya hinjaka. Khoroksa ekaba tei khoroksa daily no salbrum brum no Agartala o chola ekaba buri buini bosong bai tongoi manjago. Drugs chawi manjago. Ekaba alcohol nungi manjago. Omo haikhe no nugjagi phaika Agartala bazar o khoroksa chola. Kobor haikhe ri kichik michik chumui mai mansa ram pre ngi drugs chawi kobor hai ungjak abono nugui khoroksa dara tongui manliya maya nangjagui bono mai charikha yagulo tei bono sengkha bini nog boro aboni pore bumung rok bo sengkha haipano bini nikuma eba bini address boniji sak no saimanliya asake drugs addict wngkha asake drugs chakha tabuk boniji sak no Agartala sohoro Kobor haikhe Berai tongani nangkha nok Lama no siniliya no thangui tongnani hingke bayap sung norno ang sanam sungmani o drugs no chawi chung asukse hamya wngui thango hingke tangile drugs no chanai abono bagui no joto lukurokno no ang ani torok theke koimung je drugs chama no chesake pano chini Tiprasa rokni bisingo bondo khlaina nangnai tabuk jodi no o drugs chamani no mwthagui manya hingke chini Tiprasa youth joto no paisugui thangnai o drugs ni addict wngui bayap song norok o video no kwbangma borok ni thani share khaidi tangai hingke o borok jate bini family o taratari thangui sogaina bagui tei maya ganang darano ba belai ke hamai maya phoro tamoni hingke bini asuk samung kaham khlai tongmani bagui hingke tamo goyam kami Norang gari station bomo bo gari station o ka gari Radha Nagoro da na motor stand o da na ki Nagarjula bora Nintau mani hamya rok sajak da agi umo hai rok sasa ha injection on da na ha na o boro nasle sabori no na nin dol rok da dol masaro bumung tamu bini Bo nalayo nunggu naza ah ai di bo hungke tabuk biang sela parawo nung tabuk do nai tongkha na nalia namale nakha agi de omo nai de nung hayung ah ai to masanai norong no enggak mai jadi bayap sung jodi norok o video no tebo full kai naina musung khang ke ang description no link ri ro na darani o channel no subscribe khadi a jaga thangai naidi tei ani channel lo norok jodi katal gang ke channel no subscribe khadi